Ecche ami pujoniyo bhikkhu songhore nijo ghorot dagi aninei tarar mujungot Buddho murti dan, Siboli murti dan, Upogutto murti dan, Songho dan, Otto Porikkar dan, Hajar Batti dan, Pindu dan, Biswo Santi, Ekota Rojire, Tenga dan, suddo nanakkan daniyo jinis utsorgo gurilong. Jedokkani punyo sompotti lab olo, se punyoni bek poran bolai ene pei sugi odok, bek dugottun mukto odok. Tatiyampi idang no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. O Bhante Songho, ecche ami jedokkani punyo sompotti bani dali utsorgo gurilong, se punyoan amar muri jeye gedi peret jeda teye gedi hudumboi ene pei sugi odok, bek dugottun mukto odok, mukto odok. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati. Ojolottun pani jen pani dali dile tole mokkedi nala di jei dangor. Tomare ami sil lonei, dan gurinei, sutro suninei, ja punyo olo, ei punyo phol bhag penei, muri jeye, baji theye, bek geti. Mone honeyo hei no paron, hei no paron. Aro jibonot abot bibot, aro doja, rog bedi theleyo, sini hada jeinei, bekkune nirapode, niroge, suge santiye thenei, jar jar ham, hoda batta, sal solon gol guri pattong. Se loge loge dhormogano gole mani pattong, pali pattong. Dhormogan gole maninei, palinei, bagi jibonan suge haje pattong. Porokaleyo sugor jinghani lab guri dongoi. Ei punyo loi ekdin bekkune nirban suge sugi oi pattong. Ta ejabot gocche punyo loi, ecche gocche punyo loi amar ei murulle sadi gaot maramari, haba hanahani, hunohuni sini jadi madi bondo onei bekkune ekota boddo onei baji thebar, tigi thebar ham guri pattong. Ebabe santi firi ejok, mongol, unnoti, sribiddhi ok, dejodu santi, somriddhi firi ejok, goda biswot santi firi ejok, firi ejok, firi ejok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami hoijon tinen noni? Out, tinjon.